สวัสดีครับ ASP พาทุกท่านมาที่สนามเกราบุงโตโมสเตเดียมนะครับเมืองสุราบายาชิงแชมป์อาเซียน 2024 นี่เป็นเกมรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยครับในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิศรุตมีบำรุงและคุณสรัญยูนรากุลรัศมีจะเริ่มต้นขึ้นนะครับทีมชาติไทยในชุดสีแดงจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับด้วยซ้ายมาแล้วได้โมงครับสุดท้ายเป็นมาคัสยูนิสนะครับหมายเลขยาวไปหน่อยอ้าวแล้วออสเตนโอ้โหไปเมื่อครับทีมชาติไทยขึ้นนำนาที 13 ครับโอ้จ่ายขึ้นหลังไม่มีอะไรเลยครับนี่แหละคันแร วั ก ดครับซ้ายปิยวัฒน์เปิดมาเสาแรกแล้วบอลตกพื้นครับโอ้โหนี่เปิดมาในกรอบเขตโทษจะพุ่งโขกครับแม่แต่ว่าบอลยังเข้าทางปิติพงศ์เอาได้ครับปิยวัฒน์ไปตามมองข้างในเปิดมาเสาสองถึงพิคเนตจับแล้วคืนกลับมาธนกิจครับโอ้โหเกือบได้ เสาสองออกไปครับลูกยิงของธนกฤษโชติเมืองปักครับคือก็ยิงให้กับรพีพัฒน์ออกมาที่ปิยวัฒน์ไปตาเปิดเข้ามาแล้วได้โขกครับปิติพงศ์โอ้ดัสตินฮอยแล้วผู้สินเป่าจบเกมครึ่งแรกเลยครับออสเตรเลียตามหลังทีมชาติไทยอยู่0-1นะครับทาราดิล่าให้แลนดัสโซแล้วจะลุยหลบขึ้นมาลูกนี้คุณจานเปิดเข้าหน้าประตูแล้วจังหวะจับยาวไปครับแม่อายแล้วถึงบอลนะครับมาคัสยูนิสจ่ายต่อเติมขึ้นมาปิตายิงลูกนี้เกือบได้ประตูตีเสมอครับแม่ติดเซฟโอ้กิติพงศ์มีเซฟสวยๆให้เห็นอีกแล้วมีความเร็วของธนวุฒิโพชัยธนาวุฒิกระชากขึ้นมาทางซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษธนาวุฒิล็อกกดซ้ายลูกนี้ติดครับแม่ไปติดช่องมาจังหวะยิงลูกนี้หลุดเสาออกไปครับพยายามยิงอัดเสาแรกซึ่งกิติพงศ์ก็ดักไว้อยู่แล้วด้วยนะครับลูคัสแฮมิลตันนะครับหมายเลข3ออกมาให้กับมาคัสยูนิสมาเป็นกัปตันทีมแทนนะครับหมายเลข7เข้ากลางมาลูกนี้แลนดัสซิโนเอาแล้วเปิดเข้ามาได้โค้งลูกนี้หลุดไปครับโอ้โหตัวสำรองครับเอเมติไทยพุ่งไปสไลด์บอลลูกนี้ผู้สินต้องเป่าครับเจ็บไปด้วยนะครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับบอลของออสเตรเลียดึงแล้วยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหดีว่าบอลไม่กระดอนเข้าประตูปฏิพันธ์เอาดึงเข้าในครับแล้วหลบอีกทีหนึ่งปฏิพันธ์หยอดมาลูกนี้ธนกิจชนเป็นปากบอลลงแล้วจังหวะยิงไปติดบล็อกนิดนึงครับแม่เอาบอลลงอย่างนิ่งเลยครับแต่ว่าจังหวะยิงผู้เล่นออสเตรเลียบอลมาที่ซูเรมานี่ครับล้มลงไปแล้วได้ตวัดยิงครับยิงเคอร์รี่ครับกระดกมาแล้วออสเตรเลียโบงข้ามคานครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่บีบหัวใจสุดๆครับแล้วเป่าสำหรับทีมชาติไทยโอ้ทำสำเร็จครับประตูที่เกิดขึ้นจากการทำเข้าประตูตัวเองของทีมแชมป์อาเซียนครั้งที่8นะครับของทีมชาติไทยครับออสเตรเลียหล่นไปชิงอันดับ3ครับPiala AFF U19 2026 akhirnya mencapai partai puncak. Thailand U19 dan Australia U19 memastikan tempat di final setelah tampil meyakinkan pada babak semifinal yang digelar di Sumatera Utara. Laga final diprediksi berlangsung sengit mengingat kedua tim menunjukkan performa impresif sepanjang turnamen. Baik Thailand maupun Australia datang dengan modal kemenangan meyakinkan atas lawan masing-masing. Sementara itu, mimpi timnas Indonesia U19 untuk tampil di final harus pupus di hadapan pendukung sendiri. Garuda Muda kalah tipis 0-1 dari Australia pada duel semifinal yang berlangsung ketat. Kini perhatian tertuju pada duel Thailand melawan Australia yang akan dimainkan pada Sabtu, tanggal 13 Juni tahun 2026. Pertandingan tersebut akan menjadi penentu siapa yang berhak mengangkat trofi juara Piala AFF U19 2026. Piala AFF U19 2026 akhirnya mencapai partai puncak. Thailand U19 dan Australia U19 memastikan tempat di final setelah tampil meyakinkan pada babak semifinal yang digelar di Sumatera Utara. Laga final diprediksi berlangsung sengit mengingat kedua tim menunjukkan performa impresif sepanjang turnamen.
Baik Thailand maupun Australia datang dengan modal kemenangan meyakinkan atas lawan masing-masing. Sementara itu, mimpi timnas Indonesia U19 untuk tampil di final harus pupus di hadapan pendukung sendiri. Garuda Muda kalah tipis 0-1 dari Australia pada duel semifinal yang berlangsung ketat. Kini perhatian tertuju pada duel Thailand melawan Australia yang akan dimainkan pada Sabtu, tanggal 13 Juni tahun 2026. Pertandingan tersebut akan menjadi penentu siapa yang berhak mengangkat trofi juara Piala AFF U19 2026. Timnas Indonesia U19 pada laga lawan Myanmar di Piala AFF U19 2026 Timnas Indonesia Australia U19 harus bekerja keras untuk mengamankan tiket ke final. Menghadapi Indonesia U19 di Stadion Utama Sumatera Utara, mereka baru bisa memecah kebuntuan pada menit-menit akhir pertandingan. Sepanjang laga, Indonesia mampu memberikan perlawanan yang solid. Tim asuhan Nova Arianto bahkan sukses meredam sejumlah serangan Australia hingga memasuki penghujung babak kedua. Ketika pertandingan tampak akan berlanjut ke babak tambahan, Marcus Neil muncul sebagai pembeda. Golnya pada menit ke-89 memastikan kemenangan Australia dengan skor tipis 1-0. Hasil tersebut mengantar Australia melaju ke final sekaligus menghentikan langkah Indonesia. Garuda Muda kini akan berjuang memperebutkan posisi ketiga saat menghadapi Kamboja. Laga final diprediksi berlangsung sengit mengingat kedua tim menunjukkan performa impresif sepanjang turnamen. Baik Thailand maupun Australia datang dengan modal kemenangan meyakinkan atas lawan masing-masing. Kini perhatian tertuju pada duel Thailand melawan Australia yang akan dimainkan pada Sabtu, tanggal 13 Juni tahun 2026. Pertandingan tersebut akan menjadi penentu siapa yang berhak mengangkat trofi juara Piala AFF U19 2026. Tipanet mencetak gol keduanya pada menit ke-81 sebelum gol bunuh diri Udom Sean di menit ke-89 memastikan kemenangan 4-0. Thailand pun melangkah ke final dan siap menantang Australia pada laga yang digelar pukul 20 waktu Indonesia Barat di Stadion Utama Sumatera Utara.